Belaino kwmang chajaknai tei uanamasingcha patimung patiwi thangkha. Tiprasa khoroksa kwthwi sogwi mwnamwi kelewi tongkha. Patimung Khumulwng amchaio sawi mankha. Bini moini bwsajwkni kamio berna phaimani kisa misa walai suklai wnglai khena yagulo khe hati barsa barani yagulo mang kwthwi kosok kelejak mwnamjak mankha. Patikha Khumulwng Mukto Chandra Para amchaio bini moini nogo berna phaimani. Mang kwthwi mankha Khumulwng kwcham Khumpui school ganao bolong kuthugo mang kwthwi kosok mankha. Thwinani mung Robi Debbarma, bihikni mung Rani Debbarma, nok Korbuk Chandra Singh Parao. Patimano twi thung buprai sawi khwna rwkha bini moini bwsajwk. Bo bai malaimani roibar, kwcharo kaisa roibar laijak. Bo bai puilani first ni roibar ang bazaro malaio, ang bazaro thango. Hwnkhe ang bo hating baiwi u puri phalnai Kisno bini dogano ang. Bo bazaro? Jirania bazar. Hwnkhe bono ang nongkhorwi phaikha, hwnkhe no ang bo bag khaikhe himwi phaio dik dik khe. Hwnkhe ang hoi dara hinwi hwn hoka, nwng tini yang biyang sa hinwi hwn khe ba sundoro ani bwkra thwimani te din, ang tini hating na nango hinwi sao. Hwnkhe ang bono hwnjak, ano bathagwi diporo mai cha thangwi, mai chaui nwng sarigo thangsidi, obo gana ba, mane ihi, ang ni bachai bai malai khe ang Jirania bazar hating thangya hinwi sao. Hwnkhe chwng omo swkano chwng pai phaikha to nogo, hwnkhe Mongolbar ni no khe bongni samung bwkrani, hwnkhe ano obo Sombar ni phungo phone khaio borok. Phone khaikha hwnkhe no ano bahanokjwk ikoro tongnai khiling bihirok. Mayo korbukni nini dara hwnjaknai nini oro sogwi hinwi swng horo. Hwnkhe ihi, tamo wng lai ba? Hwnkhe biyang jani bo chuak nangjak, tas thwngnai rokno hwnwi nongkhorwi thangkha hinwi sao. 8ta o khe bo bai kok sao, 10ta o khe ang bachai bai kok sao. Hwnkhe ri chuak nungwi omo hai khe thangwi nongkhorwi thangmani ang rwktharwi thangwi romwi ma se ano dagar chopa khaio. Hwnkhe bo kase kari kari phutar ano. Hwnkhe abo wngjakya wngwi se sutni bel khulogwi teisa bel bai teisa buphang saka kasa kosorna hwnwi. Hwnkhe bo mobile rok, rang rok, darani yakni sut rok khoklai bo twi phaibaikha nogo kamchwlwi kumchwlwi suto pant genji simi se bini logi o. Amo hai khe borok ano phone bai kok sahota. Hwnkhe bwskang khe twma bar song khuma ang bini nogo thango bo bai malaiya hwnwi. Abo khe bo nok bo para o? Iko. Iko o. Oko tam sundoro. Sundoro ta bini para basini. Bumung khe tamo? A thwinai bumung. Thwinai bumung da. Oro khe bono nungo oko kui hwnwi nunglai phu. Hwnkhe bumung soi hwnkhe Robi, chwng khe nungo bono dak kormo hwnwi nungo chwng khe. Hwnkhe bumung soi hwnkhe Robi. Bihik ni bumung khe tamo saidi ma? Bihik ni bumung Rani da tam jani phu. Ang basuk sasok maya basuk ni bumung no ta hwnkhe Rani hwnwi kisa khwnao. Hwnkhe ama hai wng pailai hwnkhe no iko ang nogo taisa tong phio ka ta mili mili. Hwnkhe tini hinkhe borok Soigori school gana o bwrwi phang kwrwi diba. Ei a saka o kaisa jati college rwchap tongo hwnwi sahalai tini khe ang tini taisa thang ka ta toksai. Hwnkhe aro ani gusti bai masa tongo. Bok nogo habwi swngkha ang, no da nuk, hwnkhe dogano kisa achukjakma le nukha. Chuak khe cha cup kaisa kharwi nogo thangsidi thangsidi hinmani bo thangya, ang korbogo se thanai. Bo kok sapung khe bui biyang bo thangkha, biyang bo himkha, bui khe phano nukrwkya ni kok. Bo din ni kok abo khe? Mongolbar ni din ni kok abo, borok nuklaimani. Hwnkhe je Mongolbar ni no borok nukmani, bono tai nuknai kwrwikha. Omo hai ta. Aswk ani kok ani, ang je khwnamani jor twi ang nokno kok sakha, aswk ani kok tai kwrwi. Je nukmani. Bo khe agi boro tong? Bo agi oro no tong lango. Oro tongmani no bo ayang korbogo buma nai sei thango. Korbogo ta bini para de. Nini mung khe tamo? Tamni? Nini? Ani mung ma norok phaima mo bwla ano nuk tong baio. Bumung sadi ako. Ani bumung Rekha Debbarma. Boro tong sa nung khai? Iko Mukta Chandra Para. Mukta Chandra Para. Nung khe bini tam klai? Ang bini moi kusuni bwsajwk. Ang bini bahanok khlaio. Bini buma bai ani ama bini bahanok. Chwng bini bahanok bwsa. Hwnkhe nwng ayang korbuk ni singkha oro Mukta Chandra khe tam kaijagwi phai hai da? Kwmao hwnwi GD entry rok sa sapaikha. Ang le rwthaiya, bihik bai bukrajwk phai phung. Miya, miya. Bo thana o GD entry rwi. Ang abono saimanya. Bo thana o rw phai. Bo thana o bo rw, ang abo saimanya. Borok ano sahoya.